Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Salman Alfarisi dari kelas 1 Teknik Mesin A. Di sini saya akan membuat video tutorial membuat potongan 2 dimensi pada AutoCAD. Baik, di sini saya akan memulai dengan membuat potongan pada gambar yang pertama.
Baik, gambar 1 sudah selesai, sekarang kita lanjut dengan gambar yang kedua.
sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.